ngasi numida wairam phongkiba tungan manipuri sifungsingdagi maruibi ipausing miyamna thamjagi ahanbada kanglipakki maira newsdagi khungasaraga sasinaba pata sejinaraga sel lauthuklamba retired ASO ama yauna miyeni Thobal police na fotkre National Highway 102 Imphal More lambi pakthokpada soklaba lam mapusing lengang pigidaba senphambu sasinaba pata sejinaraga niyam lana sel lauthuklamba hana revenue department assistant surveyor officer ASO oina thabak toramdagi thabakdagi potharaba miyama yauna miyeni Thobal police na fogal hadi sasinaba pata sejinaduna niyam lana sel lauthuklambadagi fogalaba mi ani dudi moirangthem ningthembi singa sei humpu apokpa lekidraba M mani singa kawi Herok part 1 haitupokpi amadi Thobal asoba kaithel makhadigi irom tomba singa sei humpu gumari apokpa lekidraba Chandraha singa kawi moirangthem ningombi hairiba UAC hana revenue department da ASO oina thabak toramba miyoin hairi makhoi ani na sasinaba pata sejinaduna asengba lam mapu singna phangadaba lam kakibagi senpam lupa lak mari lising kuntraga mapanamadi lupa lak nipan lising humpuga mari puna lak tarag humdoi lising humasi lakthulamani makhoi gi mathakta FIR case number 29 close to 2023 TBL PSU S 406409 420 468 47134 IPC gi makhada case register tabuga loinana mari lenaba kota pothokradi Akasa tarak poina to papamana nupi ama WY tablet kg mariga kona na phare Imphal gi airport gi cargo service ki kuthang na Delhi da WY tablet thana ba hona rambi nupi ama airport authority ki kangbu na WY tablet kg mariga kona na phare hari phara ba nupi du gi maming di nian min thang sai ni phuga manga mapuroi ba paukhan dong kawi Susampur district ki tangnunam village tagini magna WY tablet singadu Rana market Maniraka care service khawba ma thana bagi da mapuduna lakpada phawne hari ma airport authority na pharaba matu singjamai police ta sinakre hari ma ki mathak case ma register tawraga makhata ba thabak sing lokat pa hore hani su paus na pali amarom dana Central Paramilitary Force ta thabak hapi gani haiduna lupa crore ama hena khumgatuna lotuna lairamba miwe ma phare Lamdam asigi thabak phangdribana ha kyarigi Central Paramilitary Force ta thabak hapigani haiduna lupa crore amaga lak marf hena khongalaga lotun leiriba miwe ma ngarang numidang Lamphel police na fogala hedi phagalaba miwe du gi maming sangabam manoranjan khumanche humpugutru apokpa CIC Braja Kishore kawi Imphal gi pisum ningom lerak masindagini housing na purompat hawan thabale kai da leveni miwe si ngarang numidang pung 3 rom taba matamda Lamphel police ki timaman fat khiun hari Hiramasi matana ngasi Imphal West District ki ASP KSI Shibakanta ki office kara pangtukiba pamising unaba mada ASP na phungdokibadi fagalaba manoranjan kuman hariba miyoshi na kumza English ngani ga taraga humduya madi English ngani ga taraga turuk phawgi manungda lamdam asida lairiba thabak phangdriba na hakya bu SSB amadi BSF ki general duty wina apkani haiduna miyo amamamdagi lupa lakh amadagi 2.5 phaw khongwalaga lotuna laikibani Masigi matungna kumza English ngani ga taraga tarukta miyoshi gi matakta case ma lokatuna makpu phana ba thiduna lakhibani loinana Assam gi Silchar district gi su miyoy kyadi gi thabak hapi gani haiduna sel khungkat khibidegi makpu phana ba tanaduna leidiba miyoyni loinana kumza English ngani ga taraga tarukta gi Delhi amadi Mizoram na lotuna leiba miyoy nakhi ASP na makatana phungdokhibidi miyoshi na sei kharagi mamangda Langol Housing Complex meada leiba maiti Langol mandapta Ministry of Home Affairs ki makada Internal Security Advisor North East Region thabak toriba miyoy amani haiduna office hangduna run tawduna leramba miyoyni hairiba matam adu su lamdam sigi na kya thabak hapi gani haiduna miyoy kya da lan haijinduna lotuna lerakpa miyoyni hairi Lamdam asigi thabak phangdribana ha kyarigi nam thak tawduna sel khumkat khiba miyoy si lebak miyam thajabigano asiguma miyoy sina aran ma thabak kya tawre habigi paw phanglabadi mari lenaba police ta paw pibinabasu haikhena paw sna phungdorakli makasa tharak poina pawnul khul paw se dige to pawmna akoizam nongamba hatpra sina bani haiba NSN IM gi deputy kilonser ma phare Nungsinaba nupi amaga puna satminakhraga sibaksang oina phangkhiba Kokaithel Khonjeng Lamdong Lekai digi hanagi minister akoizam
Langamgi masanupa akoizam nongamba misiga mari leinana miyat adura sienabani haiba NSN IM gi deputy kilonser ama police na phare hari sera sid Manipur gi chief minister nongthomam birena miyat adura sienaba miyoi sing law gi matungina serak pigani haina misi asigi matang sem ki ji si thajaba pikre hari thaudo asigi matang police tagi phongma pawgi matungina di laikhidraba akoizam Nongamba misiga mari leinana Kangpokpi police station satharakhiba thijin humjinbagi thabakta ngarang Senapati district police ki matenga loinana mihat adura sienabani haiba NSN IM gi deputy kilonser oiba Moses Golmai Seni Puguni thoi Senapati district ki Gakho village ta leiba asanba yum amadagi fogat ngamkiban hairi mak mihat aduga mari leinana haiba khang ngamkibaga loinana makha taba uhang pong sathanabagi damak police na Moses Golmai na ngarang CGM first class Kangpokpi court putholaba matung numit 12 ni police custody lokre amaramda mihar asida senabani haiba miyo amasu fogat pangamdana lairi hana police ki paun hairi loinana laikhidraba akoizam nongambaga car amatara chaminakhiba kokaitel thanaujum laikhai digi nungsi mari leinabani haiba TS Sonia police na wuhang pong sa tagrari ningsing bayay laikhidraba nongamba maki nungsinabani haiba TS Sonia ga hoki bathang zarumita Sonia na puduna lakpa angangwa masugi sweep car amada tungduna sa minakhibani madugi matung numaizung numiki nungtilpung anirom tarakpa matamda akoizam nongamba Kangpokpi police station dagi kilometer ahumrom sa lagalaiba sa ngawbung dagi asibak sang oina fangkhibani hainisu pausna makhatana fungdurakli Makasa tarakpuena Kangla Paurige topa maruiba paukra namo Mapal Kangjay bung taruk subi International Women's Polo Tournament hokre Malemda Manipur gi sagol atang mani land sanabada susiznai Chief Minister Manipur lenga Tourism Department gi miyeng makar All Manipur Polo Association sinduna timanga South Africa Zambak India Polo Associations India Manipur A India made Manipur B India na sarugyaba taruk sub International Women's Polo Tournament ngasidagi Chief Minister N Beren Imphal gi mapal khangje bungna hokdokre Polo Tournament asib hokdokladuna Chief Minister N Beren hai malemda Manipur gi sagol silamda masig ipai pu singna lan gi matam sejinabada natana sanabada su sejinaki haibasi malem gi lebak miyamna yanarabu opni maramasina maramasi Manipur gi sagol ningthina yokhatna balengna thabak lokhali haki hokdokpagi thoramasida Youth Affairs and Sport Minister Govindas Konthaujamna President oikhibaga loinana Rajya Sabha gi MP ningtha ulai sem sana jawba Commerce and Industry Minister Nemsa Kipgen PDA gi Chairman L Rameshwar Moirang Kendra gi MLA Thongam Shanti Pasoi Kendra gi MLA S Kunjakishor Keban Singba Kias Saryaki Se Minister na makatara duna Manipur gi sagol yokhanabe gi pannamda Manipur gi police station singda sagol tara pinaba tharang tore India na yumbu oidun G20 gi mifam Manipur pangthok doriba sida Manipur gi sagol sing lambi lamjau da thadok pigano sagol gi laifam lamfield ekar kuntra pak saw laire masida sagol thamnabgi khudong chaba piri sagol sing sajik chanaba pangaida mafam semle mafam asida sagol thadok yagani matam amada ningthau paling sagol kangje si haujik kangla manungi helipad oiriba mafam asida oirami sagol yokhatnaba pandamda handaki sangai festival da kangla manungi kangje bungda ahanba Chief Minister sagol kangje tournament haudokre hanisu fongdokhiari amaromdana lai harabigi thoramda ahoba might sizinabigino ukal Lamdam asigi laikai khul punamakta pangthokadoriba umang lai harabigi thadoknaba yadraba thoram sing asida ahoba hon yariba makai sizinagano haina ukalna thamlakli ukalgi publicity secretary na thadorakpa sirul amana phongdoraklibadi sanabigi kaifadraba laithau thoramga loinana pangthokliba amasum nat saktamna singba mirol kyada lepa laitana tambiriba umang lai harabigi thoram numit thabal mafam amadi matam yenglaga pangthoknaraklibani Haujik pangthokadoriba mahairoi singi sangyengi maruiba matam suoibana lai harawiriba punamakna yariba makai ahoba mai on sizinabigano haina phongdorakli atopa pawamanamo selakhiba miyoi phare tha asigi taraga humdagi nungthulpung amaga makhairom tabar Chuchampurgi zonal bank da leiba ke lalam nikhawwa mana Chuchampur police station wakalakwa sirolamagi matungina FIR case number 20 close to 2023 CCPS ki under section 348 506 PS makara lokhat case ta sienaba miyoi Simon Lan Hawkip say kuntraga mari laijang village ta leiba si tha sigi taraga mari gi nungthul Chuchampur police na phare hari Makasa tarak po na to papaw man India gi lamang lekhang la papaw tumina lesin masi pang dabi gi list ni UCM
Kumpuraba Sayanariba India Myanmar border gi Manipurga Tainaba Sahumga Maudragani Pan kilometer Sangba international border asi assembly the Puthokuna MLA Humfuna Muna Kanara Matunda passed over India gi Mari Lenaba President Prime Minister Home Affairs and External Affairs Minister da Se Thabiduna Sayanariba si Oration Ama Pobira Ohana UCM gi President Saijandra Konthauzana Puntokre Sayanariba border pillars sing yengsiladuna UCM na India government amadi Manipur laingak agreement ahum Manipur na India pulaba matungda English nga mga samapan ko kumfuga taret ki Mars tarada Rengunda taunakhiba India amadi Burma ni na yanakhiba agreement traditional boundary gi yumpham oigadabani haina yanakhi India constitution gi makada sahi tara khuding ingthibi gi thaba si pangtho Pursu English nga mga samapan gani fuga mapan India punsinki maramadun India ra pulaba matungna pangthokliba English nga mga samapan ga maudraga yangkai ga mathoigi census amasum English nga mga samapan ga humfuga mathoigi census ki village recognition abukta yumpham oiraga India amadi Myanmar ani ki tainaba village ta khangdokpa yagani habu wapum singyana ki hairaduna UCM India government amadi Manipur lengakta thamjaning madi mapung phaba document suna lairaba India gi lamang le khanglaba phawuda tomina laisinba haibisi pangdabagi list ani haina su phongdokhi makasa tarak poina manaba paukse diga to papaw mana Turkey Syria laipak nikpada asiba masing lising nifuga mato henkhre ati akai maraktigi migi khunjil tari manaba news service Haukiba February tarukta Richter scale 7.8 yauna Turkey edu Syria akanba leipak nikhiba du sikiba migi masing lising nifuga matu yaukre haujik su kha thangma Turkey da ate akai makhara nan sinduna leiba ahingma migi khonjel tari masina ahingma mi leiramkhi kani haina thajabaga loinana ahingma mi phangkhi kani haina tuwan news agency singna thadorakpa pauk singda hairi ngarang lepa pupu numita ate akai marakta ki ahingma mi Mapal kan mangamki haina news agency amana su report tarakli amaramda ayingma marakta saidang phamlaitaba aduga chinjaki awat pasu mayokna hairi international aids group singna pungkunga mari subna Turkish rescue team sing mating pangduna thabak tawri rescue worker kharana phungdorakpagi wafam news agency na quote tawradun hai makhogi punsida mi yamna siba aduga asibak sang mayam amukta uraktri haina khonjel hauna nungaitaba phungdorai ngarang sahi taraga tere adugu taraga nipan suraba masin manau ani yauna rescue tawkhibasu ate akaina nansinduna pung saniga taraga nithu hena lairuraba matungdani haina rescuer aman hai maraksida India na life saving emergency medicines protective items medical equipments criticals fire drug nasingba humanitarian assistance oina yohon khreina Ministry of Home Affairs and Family Welfare na hairi Laipak nikpada sathina suolaba mafam singdagi miyoi million 2.2 hena mafam lu thadokna khre aduga yumli sing kyana sijinaba yadre hena supali atopa pawmadana asiana amadi awaba taraba sing angam mateng pangminasi punna hingminasi PHG Wangjing tenta kendra gi manungda leiba ka hena awaba taraba imung Pangal solaba soinairaba miyoi sing kana leijadraba wan hingliba miyoi sing khudakweba thaudokna awaba kya thengnariba madi punna hingminasi group PHG gi members sing gi marakta awana tarakpa matamda PHG gi members sing lepta tengbang duna lakliba group isigi kuntrarak suba tengbang thoramoina leikidraba papal me lekai digi warepam Sunil Singha gi imung manungda ngasi lupa lising taragan thuitingbang duna imung ngasi gi awaba da suryakre ngasigi tengbang thoramadura PHG gi General Secretary A Devana phungdokhibada punna hingminasi group asina ngasi phawbada Wangjing tenta kendra sigi manungda leiriba ka hena awana taraba imung kyada rajniti gi dharma gi jat bijat ki khenaba leitana ki ni fail oiraba imung kyada haksangi phibam soinairaba kyada wheelchair pikre Masigi sumatakta khanghaudana yumai sakpi awaba taraba imung kyada leptana mateng pangkre ngasigi tengbang tharomasi PHG gi member amasum oiramba warepam Sunil Singha papal me lekai da leiba naha oiribana khanghaudana lambi accident amada manung matam sadana leikidraba sida PHG gi member sing angamba senpam khaiganaduna amadi awaba phungdokpa loinana leikidraba Sunil Singha gi loina bida lupa la amaga listing kun mateng pangdun imung si awaba angamba saruk yazabane hanisu pawusda palakli Makasa tarak puina kangla pawdi ke to pawmana Congress ti violence ta thajab political party na ti Ibobi
Congress the violence the thajaba political party nate numidang athengmada mioi amagi yumda lakpagum police thajinduna thibhumbi gi thabak sathabada pakhatuna mioi amagi punsi mangmai bis khwaidigi uncivilized oiba thawong ni haina CLP gi lusingba hanagi chief minister Ibobi-na phongdokre wafam asi Manipur Pradesh Youth Congress Committee gi president oiriba ningthaujam popular gi phayeng de leiba mayumda popular gi mabok leikhidev gi awab saru yaraduna hanagi chief minister Ibobi-na phongdokibni hangningbा khangningbा leirabusu police na ningthina kauraga lakadaba miyamabu international amagum numidang athengmada yamlaba police thajinduna lakpagi mawna thibhumbi gi thabak satharamasi aninde thaudosi ningthina investigation tawhaningi sumangda lepaga popular leibra ma amukta unaningi amuktang thulao hairagadi ma sungsoi soidan thulakani in case that leamdrabasu tamna ingna kauraga search operation ningthina tawiyai lakpagumna toubaduda Ahal oiraba amabu lebak thiba ama oina leikidaba si yamna uncivilized oiba thawongni awaba hangbagi khongsat aduda MPCC gi president AICC gi members sing amadi MLA sing saruk yakhi makasa tharak poina to papawmna Myanmar da bomb pokhaibada mi hum sire mapan sokre Myanmar gi khathang ma saruk bago region da railway station amada bom ama pokhaibada intokaba nimit yamdrabada mi ahum sikre amasum atai mapan sokre haina Myanmar gi state administration council gi information team na phongdokre sang express gi lokhosaba pawamoina thaudo du ningtokaba nimit local times nungthulpung taragani thoi makhairom taba matamda bago region gi newong levin town na thokibani haina information team na sirol amada haki nupa amaga nupi amaga khudak siki asokpu nupa ahum amasum nupi taret manak nakpada hospital amada pukhatki haina sirol aduna haki thaudo dugi matang da investigation chathari haina local authorities singna hairi haina su paus na makata na phongdorakli aduga hausiku na di myam paus su matang sa lusin jarage amas myam puna nobab update ngamina haina su channel sigi mekedi gi myang thamjari duga myam puna nobab update ngamina gisi